Bona tete na bona yeye nde dindolo na msango babe dongo la su o dinala tete muna na mdi msangi. Amen. O nyola jowe la su la bonbwa wenge di malapetende olanga jomele la tete diwo onyola milema masu. Di masobende kalataminia bipasi benei mwemba mwaba na milalo. Nde na dilangemo sele biso dilonge mwenge Yesu mona dipanye na bwe mwende nomba ebwea na mwatanu o kalatasu ya mienge ma bona Kristo. Yesu mona dipanye na bwe kangusa betron kanti pole moye dipange mwititi wa sewan wa olongotongo mbape olam mona disele de panye yamom disese lepon betrukan belombom tenomon yame ne wanamba bwambwam wa olongotongo mbape olam mona dipanye owone na wan mwititi mwawase mwe mandong takena bobe disu mwemo owan wa olongotongo pape olam. Alleluia. Minia bepasi benei mwemba mwaba na milalo otenetila bena tata mulema mongo buka mambo mese ebanja otende longe di mabusano. Tata mulema mongo buka mambo mese ebanja otende longe di mabusano. Bona tete na bona yeye. Senginde mbamene ito mutimba pete o ekwadi ya mulema onyola epolo mulema mubeno olongela moto. Tete amumele biso na titate milema masu. Nje mapule kwa lena disengwe nje masole ote. Jeke mamese masitengen na masipo na tena odimenelao. Ndeke dibole biana mulema mwenyeke nje di meneno, nje di masengano, nje di manumseleno, nje di mongeleno, man mese madonga men oyuele motasunya teten nikaende mulema mwasu. Tata la mulema la baise so jemea. Tata la mulema la baise nongo la ponda. Tata la mulema la baise nginya. O di jandande muna tete muna yeye. Tomonya su asanga mene yanga yen etom ya dibangane na sabangane njeye na yentike ka mulema mwasu ebanja jende mulema mwasu. Kaponda kwa lala eyala otende longe di ma busano. Otende longe di ma busano. De mulema mwete biso bobe mu malanende biso okwedi.
mwepete biso bwa mu malande biso olunge. Nianyena disi mapulate dangwa onge ya kwedi, janga mempe osambise biso momene noki ya bobe omlema. Ebanja inoki imalanende biso odi bumbe. Misinga, ikon, itaba, to yenenende biana we otongwele mianu mongo oningea biatendena wende osulea o ngea kwedi. Aba na boleandi neni na natate mulema mwam na ima bobise okwalalanika etengenna dutia onyole ya la dibedo ngolam anika nyembe mba motamnya teten dena na pale njese ye na ye muititi singala doila luba police bosobwao police doilao bia pe nenge doilao ndena mukamwa titimbe umongwa neena dikumbe motasunya teten umongele mabwa disabangane ditate motasunya teten ebanja monde mulema mwasu nde muben penkinya umonya lungela su lese nje na di mabolano nje di mabolano nje di mongeleno nje mabote biso ende nje mawe biso teten papaloba abole biso nkinya otata mwese na bolum le mamasu odnala Yesu Kristo. Amen. Tete masoma na wa onyola yene yala le biso tata mle mamasu masoma na wa onyola yene yala nin kaibe jabe yala mikusa na bana banywe masoma na wa onyola yene yala nin kebe mbala mwemba mongo masoma na wa onyole yene yala edangwa ne biso bwa bunya bwese na minemia odnala Yesu Kristo. Amen.